মোৰ কথা নকবি। তই টিকেট বিচাৰিছ, বিচাৰ, মোৰ আপত্তি নাই। টিকেট পা। মোৰ সহায় নোহোৱাকে তই জিকিব পাৰিবি টিকেট পালে? পাৰিবি? মই কৈছো না, মানুহ তোক লৈ আহ। তইহে মোৰ লগত তৰ্ক কৰি থাকে। বাইদেউ, বাইদেউ। Neli men ke Kasang Terangpi, kardom. Neli men ke Kasang Terangpi, neli ke Bokajan LA mate 408 aridak along pensi neli non kevangji MLA kilik along neli kachepatedunji aphan lo kachojokdun abang lo. Lapen ke neli rong ke Balipathar Center Dilaojan Rongpangbong. Neli non dobom ke Diphu, lapen neli non klembom ke party along arpu keklembom ke neli district, BJP district committee along neli member, lapen ke neli soho probhari Nomati constituency, lapen ke neli district media along ta co-convenor, lapen ilitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangkesengpi Karbi Anglong United Women Forum of Karbi Anglong pu along ta neli a-president pilo. Lasi neliphan kedamtang tarik 14 February achiklo Bharat angkangpi Pradhan Mantri Narendra Modi Guwahati arongsopi along kevang arni nelitum lapu Karbi Anglong a-district labangso kangni prong anghoi a-line si alangli ta nang-ingnidunlo. Amat neli abang ke chingki ke. Hu aphi an neli abang Modi, Narendra Modi, Pradhan Mantri Narendra Modi ji alam kethan angbong ahut neli abang ilitum kachinghon Karbi Anglong District East a-president Roland Killing sir aphansi neli kachongki. Je president sir aphan, "O president sir, o sir," pulo, "pilo," pulo, "mase aji tu amar MLA sir-e bhat khowabo neki," pu henlo neli kipu. Amat alangli abang aning thiplutlo. Lasi alangli aning kethiplut ke kopi athelo ne neli chinidamde. Seta neli kachematha abang ke neli alangli along kachoram ta ave. Neli along ta alangli kelong nangji ta ave. Neli ta kelong nangji ave. Lapen neli kachingthur asai setame neli kam setame neli chohang unde. Seta neli non la ticket kejokdun plok mate neli la non April achiklo labangso MLA election a-ticket kechojokdun plok ajoine si neliphan lapu-an nangkangchek mate lapu-an nangkipu pusi neli chemathadam. Athema epreng dokok ba kopine neli ingtonoret, kopine neli puret pu alam ajoine pensi neliphan nangchibhong nangji apotlo. Lapen kachibhongji pusitame adim do, ajagat do, hadak si chibhong chingchek nangji apotlo, boiphis tame alangli neliphan pa-an arleng ke-ong along sitame nanglitum mate ilitum Karbi Anglong arat, aso angjir, aso asu aphan neliphan nangkelangrem mate nangkepinrem, lasi nanglangpik si non neliphan lason nangkangcheklong mate nangkipulong pusi neli alangliphan akoi pidam-ikji. Hala son nangliphan kopi pilo nangkipu ke? Neliphan nangkipu ke nangli along along nephan nangbodnam aret. Nephan nangbodnamlo lapu tangte nangli ticket longji ma pusi nangkipu. Amat neli chethakdunlo. Neli nangliphan nangbodnam te ticket longji pu alam ta ave lapen neli nangbodnam ta nangbodnam ne. Konatsi nangbodnam ma, laso alam abang nangli nangpaklangnoi pulo. Alangli aning thihaklo. Lasi neliphan nangpulo. Ne ticket, nang ticket long setame nephan ne nangrap unde te nang hai unji ma pu alam ta nangpulang. Laso pen aphi abang ke ne EM CEM mapak setame nephan nangthang un-e, ne ticket chevanpo, nang pilo nang biji pu an tame neliphan nangcheklo. Lapen dojoi, dojoi pu areng kikoi mohong alam pen neliphan nangcheklo. Lapen ke areng kelok alam pen setame neliphan nangcheklo. Dojoi pu nangthakdunri pu neliphan nangcheklo. Amatsi neli abang ke kadokave lapu district a-president Roland Killing sir do, lapen district a-general secretary Mrinmoy Teron sir do, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Krishna Bhattarai do, lapen mohila atum ta dopik, lapen lapu ke East, lapu ke Dibrugarh, lapu ke Tinsukia, lapu ke Dhemaji, lason arat dopik alongsi, la hadak kangni along meeting lo, non ason mei along kangni alongsi nangkangchek amatsi neliphan ke kadokave ta dodunjoinoi pu amatsi neli abang ke lapu dodunjoilo, amat neli ning si chiduk arelo. Je ne kopilo ma ne la-an apap keklem. Ne ticket kehangdun apot chot ke alangliphan la-an nangchek nangne. Lasi isi alam abang neli mathadamlo. Alangliphan, alangli tovar dam krongkrong atovar along ingsu karbokdun ba ingsu arhang laso karbokdun pu ajatsi alangli kachematha ma pu ajatsi neli ta chemathalo. Sitame ticket kehang ke mapak ta right do. BJP along ke mohila aphansi besi akerap kipi, ke-ongdung ke mohila atumsi akerap kelong ke-ong lasi BJP along ke 33 reservation sitame mohila aphan ajakong pi. Lasi laso ajakong pen kemathasi neli ta Bokajan along kedamtang alangli ningkan 10 sitame, nahok sitame alangli development akam keklem thekdam longlesi, Non ilitum Karbi pen, mate Karbi angbong setame mapak la ticket long seta chok, neli ta kehang arai do pusi neli choyokdun chot. Je nelitum BJP angbong kachibohong puta lake kali, pen BJP atum angbong nelitum kacharbo puta kali lake, alangli jongjung, neliphan nangkelang un-e, neliphan nangkelang selet si, neliphan labangso alam ko akoi nangkepi ba laso nangkangchek pusi neli alangliphan pudam thipji. Tangte la CM aphan alang kaningje, CM le nangram tame neli ke ticket chevandetji pusi alang kaningje pu di nangli kipu damong ke. Lasi laso aputhak Karbi atum aphan si pu respect kave asonsi theklong lasi nangli ahin nangkopilo pu pudamji. Kali lasi neli ke pamo pen setame neli ke Karbi Anglong arat aphansi choningrilo ke, sarpi sarpo kebi kethe aphan ta neli choningrilo. Karbi ante Karbi pura non ilitum kacherap nangji aporlo. Athema ladak Bokajan ke kaike setame alangli ke ilitum Karbi aphan ke nanglitum social media atum, nanglitum media department atum, nanglitum kedamdam setame kosonsi nangke-behave ma nanglitum chechinilo ke. Nelitum aphanta lasonlo. Nelitum klemrappet tame nelitum aphanta kadokave aphan lasonlo. Nangkangchek pen lokji, nangkeputol lokji. Ako anta kalilang. Parnisi alom nelitum Sarsing Terang arong neli ong asopi atum ahem damlo ta ho. Laso setame ha Kasang Terangpi along le hang amoi. Kasang Terangpi si nangpipo non ke, nelong ke vangri pusi alangli kangchekdun. Ako anta kalilang parnisi Sarupathar homosti la RJ Road setame lata alangli kopi akam none hapu kedam pusi pu. Laso setame kipu tekang tho, haladak arat atum si nangkethanlo he. Non ephong ta ne ningkan pho hailang. La ningkan pho haide setame laso atovar ke ne ke last, la ne ningkan pho kechok si ne tovar nangbonai piji, nangbui piji pusi kipu pu. Ante lahai ke Karbi Anglong arat atum si chini nangpo. Di kalima. Lasi Karbi Anglong arat si non ke neliphan nangrapdun nangpo. So-arlo apot, so-arlo so alongsi ilitum cherapdun nangpo. Bharat along a-president aning ke so-arlo pinak ke. Lasi non ilitum Sarupathar along setame MAC ta lata so-arlo solo ke ante. Alangliphan ajakong kepidun nangji pulo tangte, non MLA setame so-arlo so atum aphan ke klem thekthe, laphan ke pinangne pu lahai ke ningjedun nangnelo, comment along ta. Karbi ante Karbi pu alam abangsi neli ke kipu nangji ma pusi kemathadam. Non APHLC pu non Congress atum pu non mapak opposition party aphan ta neli choningriji. Je alanglitum ke jong hele chipaduk ta alanglitum ke opposition chingrumpet seta hai un-e. Lasi BJP si haivek alang, bai BJP ke non ningkan krepho ningkan ingkoi ke haivek alang. Lasi BJP along le nangcherapdun non, lapen la so-arlo so pura nangpinrem rinoi, so-arlo so pura nangputor rinoi. Majok setame Karbi ante Karbi, BJP pen Karbi, majok lame ticket chepalong noi pule comment seta nangpidun ringti noi pusi neli nangtum a-channel pen setame choningrilo.